Mayor? Yes, Mayor, good morning. Napa-text po kaya ako sa imo ta. Naaraman mi so problema duman sa sa Bapa. Ikaw ron ko man si Ate Hazel ngunyan sa APEC, gari initially sa initially ng Ororon, pag-require kan APEC na makabayad mo na kan 70% kang mga 800,000 plus. More or less, mga 560,000 plus ang 70%. Sabi po, gari nag-meeting da po kamo Mayor with the Bapa officers. Ano po ang intervention kan city? Yes, Henry. Actually, inimbitaran kita naman kan mga officers. Kang Bapa. Sabi ko, dapat kiraon ka, boss. Dapat parte kita kang solusyon. Yes. Tara mo na babayadan na yan. Kaya puan, ang mga membro mang gra-receive mabayad. Today man yan mareserburan kang gobyerno. Bawal man yan, Henry, na kuhaan yan sa pundo. Diba? Kasi private dan privado. Now, ang napag-urulayan may bayadan ito, mag-agibo kita kilakdang. Pabarangaon kang mga membros. Initially, dapat 3 mil, pero pipaproduce ko muna ki 2,000. 2,000 pesos per account, family. Per family. Okay. So, 170, sumaluwas yan 300, kung 170, 340,000. Opo. Para makipag-negotiate kita. Makuha tayo ng private. And pag nakabit na yun, tinawang ko sila hanggang August 15 para makipag-negotiate na kita or makabayad na kita. Then pag nakabayad na, Henry, aliun ka na ang Bapa. Iyo kasi daw. magulo yan. Nag-uyon man da po, Mayor si Sir Apo. Na-indirectan silang i-connect. Tama yung suggestion mo po. I-connect na diretso sa poste, kanapek. Diretso na tapos may mga kontador na. Yes. Oo. Okay, so hanggang August 15, Mayor, para makuha itong amount na ito, hali sa mga miyembro konsumidores kan Bapa? Yes. Saka na kita makipag-negotiate giraray sa APEC kung ano ang pwede dyan na mangigibuhong giraray, ano? Yeah. Ang mangyari ka ni, nagtaram na baga 70%, bayadan ta ito. Dahil mo piling dahil iyo. Subalanse, spread to kay 1 year. Ayan, okay. Ipatong na lang sa bill. Dahil din naman madipisilan sa mga tao. Iyo. So, ang obligasyon po ngunyan kan mga miyembro, 200,000. 200 pesos, 2,000 pesos. 2,000 pesos. Kada miyembro. Yeah, kada so, remaining, bahala na po kung paano ito na mababilog sa 70%. Tatarabangan ta na lang yan. Yes. Sabi ko, ako man siguro magayon na ang sarong sityo ding ilaw. Iyo baga, nahirakon man nga na kan mga tao. Mata nang balitaan ko, Henry, 7 months na to, na kami ding ilaw, Mayor. December pa, Mayor pala? December pa? Kaya nga kaya sabi ko, naglawag na kita at glawgan ko naman. Yes, oo. Baka may mapatul na Henry ding ilaw. Baka problema na. Ako lang aki duman. Iya po, oo. Joke lang. Okay. Yor, pasensya na po, yung man sa natalas lubi na kayo, masaloy ng sipiyo. Pero anyway, mapalap garay po kami sa imo kaini. Yes. August 15, ang talaan may na makulita sila kang 2008. Yes po. Okay. Mayor, salamaton po ha. Salamaton tabi. Salamat, Andy. Okay. Thank you.